Balawan Bareta? Ano ito? O di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka dito sa inyong bahay, makiklaming dito sa programa Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela sa balita, issue at sa komentaryo. Kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning. Gonna knock on Good morning po, Luzon, Visayas, Mindanao. your bell. Pinapasa ng lingkod, Mardela, Daing Iba, Sadit sa Napirotian. If you don't Iribanan po kita sa mga istorya digdi sa Aramon Yato program, munyang pong Aldaw na Friday. tap until you do. Biyernes, pecha 3, sa bulan kan Enero 2025. Hanggang 12 o'clock po kita sa mga pangyayari sa palibot. Kasabay siyempre dyan ang bulos ka mga impormasyon. Nabit-bit, dara-dara, ikim-ikim ka Megapos Patrol kung may natada pa. Little girl, Para may balangibog sa Banuasin, mabukawan mga turog sa pansitan. count kisses. Yaon dyan mga tugang sa 3rd District Kasamuyang Field Commander, Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Yeah. Sa Daraga area, Joshua James Bino, Karen Ala sa City Hall, Your door, partner Alar Mario sa Kapitolyo Provincial, tap on your window. mantang yaon man sa 1st District sa Pading Jomar Bien. Mobile, katuwang tadyan ang samuyang piloto, ang mata ng DCGB sa kalsada, Henry Daboy Mata. Lado Technical, katuwang ta mga tugang si Ronald Baldo. Yaon man sa DCGB Social Media Department, si Jerome Nico Martinez. Sa newsroom, katuwang ta, mga tugang Angel Mustasa, Jenny Machibalaran, as in Mary Joy Jaresco. Little girl, Kiring man si Jimos Barrios, yan po dyan sa DCGB News Online Facebook page. kisses that up. Count Kumusta po ang mga kababayan niya to nagsilibra kasi ng birthday sa ngunyan. Happy birthday. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Uy, happy birthday sa muya pong classmate bring on. kay Beth Banua. Happy birthday, Beth. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Ang sa iba pa po na nag-birthday sa ngunyan, happy birthday. Sa mga may anniversary, happy anniversary. At siyempre sa mga bisita, Knocking, ringing, enjoy the sights, savor the taste, but protect our environment. ringing to. Alright, sa mga biyahero tabi, luhay sana. Luhay sana ta. I'm gonna Dahil man maubos na tinampo. on your bed. Dako lang nga si kaso naman ng mga NDPWH na i-repair ng mga tinampo dahilan po sa nagka-uka-uka na dahil po sa mga sunod-sunod na pag-uran ka nakaagipong taon, partikular kan Disyembre. Sunod-sunod na mga pag-uran, di ba? Hanggang ngunyan po, may mga pag-uran pa, maanak-anak, pagbanggi, paghapon, bigla na sana. Kaya may mga tinampo po na talagang kunya na, kay po ng irayon, lalo sa mga asphalt overlay. Medyo may mga problema na po kita, kung nakamotor ka, bigla na lang minagiwang nald, may kalot na scour na, mga tugang sa aspalto. Baka pag nag-init-init na mariparo na. I'm gonna knock on your May budget naman niya, makuungan yan reenacted. Nangyari. Sige po tabi. Sana wag nang matagalan. Tangani po na areglado sa ng pagbiyahe sa tuya po ng mga kababayan, mga tugang. Hali po dyan sa mga destinasyon, pasiring sa sainda po. Kaya sa indang mga lokasyon, pasiring sa mga destinasyon po ninda. Urulian na pa Manila, so iba? Nag-build up ang mga pasahero, mga tugang sa mga pier, sa mga bus terminal, sino man sa aeroplano, di ba? Sayang lang wala tayong train. Dahil pa po nakakabalik ang train. Di ba?
So yan ang mga pinag-iiri daw na mga sabi nga ni kayan means of transportation. Lalo na ka nagkagawa ng problema mga tugang dyan po sa Lupi sa Camarines Sur. Na kung igwang ako tang train, dahil ang inisa sa paron arog kay ning Kalbaryo. Di ba? Iyo po yan ang kunyan, ang sitwasyon ta. Ewan natin kung rin talagang makaabot. Pero ang sabi baga, sige man ang trabaho ngunyan. May mga tulay nga ni big filing na pigrahabilitar na. And hopefully, baga tugang makaabot talaga. At ang plano baga hanggang duman sa Matnog sa Sorsogon. Iyan po na train papaabuton da tabi yan. Pero ang mauta, mga tugang, sana makaabot maski dyan sa Daraga. Di na pati maagi dyan sa sentro yung plano, di ba? Di na maagi dyan sa sentro kan Daraga. Dumaan na sa may alubong mabugtak ng terminal, Jerome, o ang train. Di ba? Makaskas na dapo. Na ano yan, na sistema kan Pirocarril. Nasa po sa mass transport na sa ibang mga lugar na mga nasyon, mga tugang na mga mauswag na yaon po ang train. Kakibat ninda sa indang pag-uswag, mass transportation, mga makaskas, asin sabi nga ni kayan, mga ligtas man na biyahe para duman sa mga pasahero. Okay, iyo po yan naiisip. Ewan natin kung anong pong nangyayari talaga. Kung na rin makaabot talaga yan digdi. Tas so local sa nangani, mga tugang, so aling naga, napundo na, Jerome, nagaya ko dyan na madaling araw, kada bes, ka ito, pero may maliwanago na dyan. At naghahalat na kan mga pasahero maring. Ngunyan, day na. Makunya na, madiklom na, mga tugang, madiklom na. Kaya duman sa mga kabarangay ta, halata-laton ta, tibad lamang mamundagan. Pero day pa nga ni nagkakaabot ang biyahe, mga tugang na Manila to to Naga, di ba? Wala pa di ba? Ang tren hanggang Sipukot pa sana. Sipukot Naga. Yung Naga Legazpi wala na. Nangyari. Yan so pigahanap ninda ka ito na kang nagkagawa ng problema. Sana nga may tren. Dua ang pigahanap. No rin daw nga bumalda yan na Quebec. Yung Quezon Bicol Expressway. Napigapod. Tanganin niya mas makaskasnahan pagdaralagan takang mga bihikulo, pagtransportar kan mga satuya po ng mga produkto, pasiring po duman asin pabalik mga tugang pa Manila asin pabalik dito sa Bicol region. Kaya anyway, duman sa mga kababayan ta, Enero na po tabi po na naman kan satuya po ng mga pagparehistro, kan satuya po ng mga bihikulo. So mga ending 1 ending 1 mag-reskusar na. Hali ako duman Jerome sa pa-emisyon. Alas 6:30 ako nagpuon magpila. Una ko ko matapos. Maray na lang ta bago mag alas 10 naapod na sa pangarang ko. Imagine 6:30 to before 10 o'clock. Ganda lagang tatawan mo ning oras. Para dyan sa sa pagpaparehistro ta, type 1 yung emission test. Para marehistro ang motorsiklo mo o auto. Di ba? Kasi bagtagama ka mo ning medyo huralabang oras ta, talagang kunyan. Sabi nga ni magadan ki oras talaga. Sa kadakulang po kan mga may bihikulo na dyan mo na mahiling talagang paing gusto na may bihikulo. Motorsiklo, tasalit-salitan yan Primero motorsiklo. Tapos masalang ki di gasolina ng auto. Tapos masalang ki di crudo na auto. Diba? Araw ka ng salit-salitan. So sa kadakulan siyempre, kang mga nagpipirila, minsan so iba, minaarali. Hindi, makasingit ka man. Pag wala so bikulo, wala so tao, di man pwede matesting, di ba? Kaya lang talagang iyo yan, mga tugang. Taday man ngunyan ning reserve ngayang reserve, maduman ka talaga, magpila ka. Malmal naman pa din, 450, di ba? 450. Ang barato sa nasa tricycle, 350 sa mga tricycle. Pero sa motorsiklo, buda sa
ano yan, sa auto na di gasolina, mga 450 ang bayad para sa emission pa sana. So, yun po tabi, abiso ta, duman sa, yan, yung mga ending 1, di ba? And then, yung, mga maparehistro, may pasa na, magpasiguro na kita, magpa-emission test na tanganing, tapagabot yan sa LTO, madali, una mo sa ng proseso. Lalo kung senior citizen ka, na, yan, Jerome, madali yun, sana, may priority rin ng senior citizen. Di maapod ka man tulos, di makapag asikaso man tulos kan sa imong yan, mga dapat na asikasuhon, basta kompleto sa naman ang papeles mo. Madali sa naman, buda may pambayad ka. Ipo yan mga obligasyon kan mga kabarangay ta, mga tugang, para po dyan sa tuya po ng mga tagapagantabay. Okay? Medyo bising maringon yan si Madam Janet Mapa. Mabintaon mo niya si Madam Janet. Pigaragawan ka mga pag-iriba niya ito sa hanap buhay. May bagong contribution table ang SSS ngunyan pong 2025. Garang ngunyan na 2025 na mangyayari so pinakang dakula para mabilog na itong so increase from 2021 na staggered to 2025. Iyo yan. Kung di tamada ko po niya na alas 11 si Ma'am Janet, sa Lunes na garo. Sa Lunes na. Tangani po na maintindihan manan kan mga kababayan niya to. Ta siyempre, higwayan ni kunyan. Higwayan ning higwayan ning kunyan nin dagdag na bawas sa imo, Jerome. Pero ang contribution naman sa SSS depende man duman sa salary grade mo, sa salary. May range man yan ng salary kumpira. So, combination ng kan bawas sa imo, kaltas kan buda kan employer. Yan ang Okay, mamayang mga alas 11 at may mga interview pagaro si Ma'am Janet. I-try natin giraray. Tangani po na maintindihan ta, and then ano pa ang mga pwede tang mabenepisyara naman digdi po sa satuya pong social security system. Iyon is mga pico para harapot kang mga kababayan tang mga empleyado. Anong ito pa marano gubisin doon na madugang na naman nga ang kontribusyon? Ayun po yata nga ning magdanay. Magdanay ang mga benepisyo. Dapat natong dapat na magdagdag. Ang medyo lang diyan talaga, Jerome, iyan magagaro savings mo. Tas utangon mo. Tas paporsyentuhan ka kang savings mo. Yan, sa Pilipinas lang yung nangyari. Okay, anyway, sabi bagay, sa oras ng kadaihon, mga tugang, nakakasalbar man po yan ng mga pigder contribution nanta. Yeah? Yung pag-ibig, yung pong SSS, GSIS, nakakatuwang man mga tugang sa oras ng pag-ibig. Pagdaing-daing na talaga, buti na lang may SSS. Di ba? Okay, o di, taon-taon doon tapo, sabi ni Ma'am Janet, copy nga yang, Sir Mar. Copy nga yang. Sige, maya-maya po tabi, mga alas 11, tangani po na makabuelo kita duman sa satuya pong mga pag-i-restorya. So, sa ngunyan po, mga tugang na panahon, yan, may niluwas na mga tugang na abiso ang Department of Health, huwag kayong magpanik. Iba man ini, Jerome na linuwas mo niya na hali naman sa China. Kasud ba baga may piglas akong itong FAG-24, duman sa US, sa United Kingdom. Pero sabi tangani na, itong scientific and medical basis na mga claims na ito, kaya iingat ang publiko, as in maging marikmat sana. O ngunyan, may nagluwas naman,
mga tugang sa China. Ah, so Department of Health nagpaluwas naman po ng advisory na sinda mga tugang nakahanda. And ang sa indang mga lakdang, mga tugang pigbabase sa mga direktiba man halipo duman sa World Health Organization. So dahil pa maning advisory ang WHO manungod po dyan sa bago daaw na ano yan, na ano ni, na hilang, na sabi mas matindi pa nga sa COVID-19 pangyari adi. Kung ano-ano, mga nagluluwasan sa mga netizens, kung ano-anong mga komentaryo. Kasudma, iyo po yan, baga, may piglaws man kita na duman sa UK at saka USA, ka nagkagawa ng grabbing fog, alupuop na Dominic Lum. Ang sabi may flu-like symptoms nga so nakasangab nga itong alupuop na ito. Nag-attribute, kaya ay pinangaranan ng FAG-24. Pero uning so sa China, dahil mo na pangaran hindi, pero basta mas matindi na sa COVID, ang sabi. Kaya, di nga magpanik. Mag-ano sana, mag-antabay, mga tugang sa mga advisory kang sa tuya pong mga ano yan, mga nanonongdan. Dahil itong mga nagruluwasan po ito, mga bako ito beripikadong mga reports, di ba? Mga haka-haka, hindi ba yung mga doktor nagkapahayag, mga tugang na dahil manin findings sa scientific basis at saka even yung source nga yan, yung pinagalian, dahil mga yan nagkukumpirmar. Di ba? Yan po tabi. Na ang sabi, mga tugang, yan sa indang lakdang, na pagpapaluwas ng mensahe is dahilan po duman sa nagsisirkular na online post na igwada ang bagong epidemya sa China. Ayan. Pero, mga tugang, ang sabi kang Department of Health, padagos ang sendang aktibong pagberipikar kang gabos na impormasyon. As in, i-update ninda ang mga namamanuang Pilipino kung ano man po ang sendang mabiripikar na mga impormasyon. Because sabi, mga tugang, yung mga reliable sources, sa ngunyan, dahil po may nagsusuporta duman sa nagsisirkular na post social media manangod sa alleged international health concern. So, pigano yan. Pigpapangapudan po tabi kamo, mga kababayan ta, na dahil magparashare kayan pong questionable websites or online sources para po mapreventaran ang misinformasyon, asin po ang pagkalibong kang mga kababayan niya tumanungod po dyan sa mga nagluluwasan na kung ano-ano. Di ba? Walang kumpirmasyon po yan. Sabi kang DOH, dyan sa alleged international health concern na yan, na sabi tangani, even kang itong kasudma, iuman. So nagluwas man duman sa, sa Amerika Buda sa UK, na Dominic Lum nga yan, nagkapurondo sa trabaho, nagkapurondo gabos. Dahil lang po duman sa nagyari mga tugang na pagluwas kan FAG. Kaya ina po nindang FAG-24. Yung gununon mo. Di ba? Okay. Paano na? Ano nang mangyayari mga tugang sa mga masunod? Dakol po ang mga pigaarabangan mga tugang. Pero dito sa Pilipinas, ang dapat nindong tandaan asin bad na yan. Iyan po tabi mga tugang na kunyan. Iyan na tuberculosis. Tanano tara na nagdalangkaw na naman mga tugang ang numero kan mga titamaan kan TB. Nangyari ang TB is curable. Basta na-detect man tulos tapos magsunod sa naman regularly. Kaya ito po mga tugang na na pagbulong ka yan. Tapag pinabayaan mo, may problema ka. Di ba? Nakakagadan po yan. Yan ang papa-abiso mo niya na dapat maging maingat, maging marikmat, tapos kung may mga sintomas, magpa-check tulos na nga ning matawan ng magkakanigo na medikasyon. Di ba? Yan ang siling man, siyempre, sa tuya pong, gobyerno, na maging, maging aktibo, maging marikmat, diyan po sa paglakop na yan, kang mga helang. May nanutaran mga tugang Doctors Without Borders
duman sa Tondo sa Manila na naglangkaw. Pagkatapos duman daw sa Iloilo, sa lugar ni dating Secretary Janet Garin, kan DOH, asin ngunyan sarong kongresista, mga tugang na, duman da sa lugar niya, ka nagkondukta silang medical mission, iyo talaga nagdakol talaga sa mga na-find out na may tuberculosis. Di ba? Bata iyan, pag mayaman, Jerome, anapod kan TB, weak lungs. Pag pobre, ang apod kan TB, thesis. May thesis. TB yun nga. Di ba? Yan po tabi, adi. Maglikay sana. Iyo po yan ang mga helang na sabi nga ni minalakop kasi nakakaulakit. Para po naman sa mga kababayan natin. Iyo po yan. Mag-ingat. Sabi nga ni mga tugang, dapat may kunyang kita, may healthy body with healthy mind, di ba? Tangani po na maging ariglado kita sa gabus na oras. Dumang po sa mga kababayan mga tugang, dahilan sa modernong mga panahon, modernong mga teknolohiya, minsan na papabayaan ta ng mga tugang super ang kinakang basic na dapat natong gibunso sa tuyang mga lawas. Iyo. Kaya duman sa mga kabarangay, tabi, iyan pong mga nagruluwasan na mga, sabi nga ni kaya nakakapurisaw sa Indo, day pagtubudan tabi day na magparasir mananggad ka na magparalako pa yan, di ba? Pagkatapos, mga tugang, so ining mga talagang positibo na sabi nga ni nagdadara ng kailangan, iyan po ang dapat natong bantayan. Yung TV yung TB. Mayroon naman tayong mga TB dot center, di ba? Magkonsulta po kamo dyan. Kaya kung igwaning mga namamatian, day magduwa-duwa, maggano yan, duman sa mga kunyan, sa mga health centers. Iyo. Okay, Papa Mar, dapat i-share ninda itong advisory kan Department of Health. Ayo talaga, yung advisory kang DOH on an alleged international health concern, yan ang share po nindo. Tangani na maliwanagan ang gabos, di ba? Kaya bako itong mga nagruluwasan sa internet na pigparashare kan iba, manong diyan sa bagong klase naman ngaya, ning kunyan, ninhelang. Bago naman yung klase ng helang na nagsisirkular nga duman sa China. Pero yun po walang report kayan manungod po sa World Health Organization, manungod dyan sa bago na epidemya. And then day manin pahayag mga tugang mali mismo sa China. O yan, so nagruluwas ka sa bagong madaling araw mga tugang, maagahon na mga bareta na pigbantayan mga tugang dyan. Talaga pong sabi nga ni ang salud dapat na pangatamanan Alright? Okay, kumusta Papa Mar ang biyay pa Manila? Ay ayos. Sa mga lugar na nag-go one way, may two way na. Pero siyempre dahil sa kadakulang kang Bicolo, mga tugang, medyo talagang makunyan pa, maturotagros pa ang dalagan. Pero bako nang arog kang inot, mga tugang na talagang grabe, kadipisil. Sa ngunyan, mga kababayan natin, tawan tayo ning atensyon manggiraray. Kung mabiyahi, planuhon kimaray. Tangani po na dahil kita maipit. Tayo po yan ang mga bagay na medyo dipisil kung maipit ka, tapos tukod sa naman sa imong pamasahe o tukod ang balon mo, may problema ka dyan. Okay, iyo po yan ang mga primero niya itong rangkada ka mga impormasyon. Kaya duman sa mga kababayan niya to, mga tugang, taod-taod, pagbalik mi, tawan tapunin dala ng pagkabag-istorya sa Social Security System, manangod po dyan sa pigapot nindo
digdi sa kunyan bago mga tugang na contribution rate na ipapautob po effective ngunyan pong January. Yung bagong SSS contribution schedule na pinaluwas mga tugang, depende sa monthly salary credit mo mga tugang, iyon na po yan ang magiging halimbawa an sa imong sweldo ngaya 10,000 ang dating rate kayan mga tugang kunyan 1,400. Sa mga self-employed magiging magiging 1,510. And then sa mga voluntary member mga tugang kung 10,000 magiging 1,500. And then so OFW, ang OFW mga tugang magiging 1,500 man. Ayan po tabi adi. May mga dugang para po duman sa mga kababayan natin. Yung from old rate to new rate para dyan sa SSS contribution. Okay, so mamaya-maya palinaw tayo kay Ma'am Janet para po maging mas maliwanag para po sa mga kababayan natin. Istamay lamang, we will be back after our nagkapirang mga reminders pagkatapos ito pong news break. Istamay lamang. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer a service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Variada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 11:01. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Pinuuna ng ipautop sa paglawgan 2025 ang dugang na kontribusyon sa gabos na miyembro kan Social Security System o SSS. Basa rin sa Republic Act No. 11199 o ang Social Security Act of 2018 na pinirmahan ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Sa ilarom kay ni hali sa 14% kan 2024, itinaas sa 15% ang monthly contribution sa presenteng taon. Nasa 10% digdi ang sisimbagon kan mga employer mantang ang natatada nga
ang nahuhuguton sa mga obrero sa pribadong sektor. Ito nag-abiso kan Disyembre ang SSS, updated SSS contribution table kaini para maging giya kan kada miyembro. Yan ang pang alas 11 bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga minasunod. Playtime for all your gaming needs. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP At 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegaspi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, pasmayan tayo, pasmayan bro. Pray until something happens. Mga tugang, second part ka na rin ba nga ito sa programa? Yan ang pangal Down and Friday. Mga misis, rekas-rekasan, tanto na naman. Sarap-sarapang ng mapremyuhan. Yan, ready na ang mga panguntuan. Cocido gulay pritos, karaon tulos. Mahal ngayon ngunyan maggulay papamar. Daing nyog. Mahal ngayon ang nyog papamar. Aray, sana sumay tanom na nyog. So nagbabakal sana mahal ang nyog ngunyan. Alright, mga tugang mga istorya alin po niya sa luwas. Si Jimmy nasalita na sa linya. Chief Jim, please come in, Chief. Salamat na Direktor Ansel Station, baha, digdi sa 3rd District dahil mapupundo ko ng mga bulod padagos pagpaparahiri roon. Ngunya na taon, ang plano ni Congressman Fernando Didi Cabredo magkaigwanin massive tree planting, lalo na sa Mount Masaraga habang pigingawan niya na madeklarar ining protected area para mapabulusan in pondo para sa conservation and preservation sa bulod na ini na koronektado sa Pulangi, Uwas, Asin, Syudad Canligao. Kay puan ining mapangtamanan susog sa congressman sa pagsabing dakulang source ini ni na tubig ko na makahoy asin berde an palibot kay ni maski puro pa paano makakamitigar ang mga kahoy sa mga landslide o pagpara area kandaga sa mga salog antos duman sa Lake Bato. Ngunya na taon ang masunod na tututukan ni Congressman Cabredo iyo an environment sa pagsabing ang Bicol River Basin Rehab Project duda siya na
na mahihidali ini kung kaya dapat mag-isip ni nibang mga alternatibo kung saan ang DNR iyo ang sunod niyang target na maging katabang sa pesos na ini. Dakol na mga pananom ang kaipuhan na makuha ali sa DNR mantang an Mount Masaraga day manigaran yaon sa bulod na ini ang mga endangered na mga hayop, bayong, mga tinanom, burak, asin iba pa kung kaya bilang congressman tatawan niya ni nagkakanigong prioridad sa pagsabing kung papabayaan sa na ini dakol ang circumstansyang daraka ini sa mga hababang lugar, salog, asin iba pa siring man sa mga pagrugaring mga tanumanin na mga namamanuanin mga parauma digdi sa tercer distrito kan Albay. Bako sa naman na Mount Masaraga ang plano niyang reparahon kundi pati iba pang bulod, porsyon kanuwas, asin libon kung po pwede dahil pagparahiriroon sa pagsabing igwang mga informasyon na pigpaparaturuki ang mga bulod sa nasabing lugar darakulaan pondo kan gobyerno planong burugtakan haralapaduno ng mga tinampo. Kung ini papabilohon ang mangyayari kay ni flood creation bako flood control kunan mga proyekto kan gobyerno sa mga bulod ipigbobo rogtak. Yan tabi Director Maran sa tayo mga dagdag na informasyon Jimmy Nasalita DCGB News. Thank you very much, Chief Jim. Tama po yan. Mga dugang, ha? Bantayan-tayan ng mga pigpapatrabaho. Tangani po na, sabi nga ni Kayan, yung environmental impact, dapat may sabay na yan sa plano. Yan so nag-loss, baga duman sa mga history after kang magkaigwa po ni mga epekto yan sa tuya pong palibot, no? Bako itong kararos na nakita ng kararos ng mga bulod. At ayan po ang pagkaiba sabi tangani sa ibang mga nasyonado man ta. Dahil hindi kikaros ang bulod duman libalda. Bibarinahan duman sinasayrarom pero bilog sa bulod. Dili sa tuya kikaros. Makas kasi magsarakat ngayon mga bulldozer ka mga kontratista. Kararos baga. Maski daing kali. Kaya pag naguran, to pabiring sa ibaba. Mga tugang pasirin sa mga salog, sige lang harababaw. Sus Mario Jose pa di. At least si Congressman Didi Cabredo may programa para dyan, massive tree planting. Asin siyempre ang pagsadol sa DPWH, asin sa iba pang mga implementing agency ka mga proyekto, tabata pa yung gusto ng proyekto niya na 2025, na ilingon man giraray ang impact sa environment. Para po dahil makaapektar sa sa palibot asin sa mga karungan. Alright? Hello kay General Aranya. God bless all over the world. Ayan po tabi. Okay? O beno, mga tugang, duman sa mga kababayan niya to, paita daw si Ma'am Janet kung makontakta. Ayan. Hello Ma'am Janet, good morning. Hello, good morning Sir Mar. And sagpos po nag-atabay ngunyan sa hello, sir? Yes po, apa. On-air na po yes kita. Po sa DCGB, apo. Yan, Marinaga okay. po sa gabos na nag-aantabay sa DCGB. Yes, ma'am. Happy New Year po, Tabi. Happy New Year, sir. Tagal nating di nagkausap, isang taon. Oo, isang taon. 2024 so last sir. Apa. Okay. Okay. Ma'am Jeanette, na nag-apod kami dakol kaya nagharapot manangudigdi sa bagong contribution schedule kan SSS. Baka pwede po Tabi maipaliwanag tayo sa mga kababayan natong mga nag-antabay. Go ahead po Tabi. Yes, tama ka po Sir Mar. So, iko po kitang increase in contribution effective January 2025 from 14% magiging 15% na po ini. So, ang pagpapatupad po ng pagtaas sa SSS contributions ay alinsunod po sa nakasaad sa Section 4, Article A9 ng Republic Act 11199 or Social Security Act of 2018 na ipinagtibay po last March 6, 2019. Actually po, nag-start po ining pag-increase ng contribution last 2019 kung saan po nagtaas kita ng 12%. So, pang 2021 naman po or kang 2021, naging 13% po ini. Kang January 2023, naging 14%. And after 2 years po, ngunyan pong January 2025, last tranche na po kang pag-increase. So, magiging pong 15%. Ang sa tuya pong contribution, new contribution rate. So from this 15%, kung kamo po empleyado, so 10% po mahali duman sa employer share and 5% naman po para sa employee share. 10% from employer, 5% sa employee.
Yes po, Sir Mar. Ayun, so pero ang contribution baga ano yan tabi Ma'am Janet, ano? Depende man sa salary mo. Yes, tama ka po, Sir Mar. So, depende pa din po sa monthly salary credit. So, nabanggitan na rin po ang monthly salary credit. May pagbabago din po sa monthly salary credit. So, minimum na po before na 4,000, ngunyan po 5,000 na po ang minimum na monthly salary credit. And ang maximum ta naman po from 30,000, nagtaas na po ito 35,000 pesos. Ayun, so kung sadit ang sweldo mo, sadit man ang kaltasay mo. Yes, sir. Tama. Pag nagdakula ang sweldo mo, di dakulawan. Masalapaw din. Pero pag nag-retire ka man, tadakula man sa kaltas mo, dakula man sa savings mo. dakula ang pension. Dakula man Yes ang po, pension mo, di ba? So parang ano din yan. So ayan, effective mo niya na January tabi ni Ma'am Janet. Yes, tama ka po. 2020 na po ng papasunod na bagong contribution rate. So last na po iti yung Sir Mar na increase ta. Ayun, last time yung increase ko yan. Sana staggered ba Yes, no? Po 2019, naglangkaw, and ininisupical pinakalas 15%. Yes po. Gradually po sa pagtaas pa ano. Yes po. Yes, so may mga question pa rin, Ma'am Janet. Pag ko pararapot din sa kuya, kada bis na nakakauron ta ka, may minatext tulos. Kumusta na nga sa 1,000 pesos na increase niya sa pensyon? Actually po, naghahalat pa din po kitang advisory and hindi pong pagtaas kang contribution ta kumbaga sarong paagi tani para mag-cope up duman sa daitaw ta pong increase before. So saro sa mga objective kang pagtaas po kang contribution para po makatulong na sa paghaba po kang SSS Fund Life. Before po kasi kung mayong RA 11199 ang sa tuya pong Fund Life last for 2032. Pero since nga po igwa kitang pagbabago sa contribution rate, so ang sa tuya pong Fund Life malast po until 2053. So malawig pa po ang buhay kag SSS. And hindi po para syempre makatabang bako lang po duman sa mga current members ta, but as well as itong mga future members ta po na matawan tab din pong nakakanigong benepisyo pag abot kang panahon. Ayun. So, this 2025 tabi Ma'am Janet, ano ang mga benefits di garari offered ng SSS para sa mga members? Yes po, para po sa information kang mga miyembro ta, igo po kitang 7 benefits na tigo offer sa mga members ta. Igo po kitang sickness, maternity, unemployment, disability, retirement, death, and funeral. And igo din po kitang mga loan programs, araw kang salary, educational assistance, calamity, and emergency loans. Ayun. So dahil nga po nagkaigo kita ning sabi nga ini sir, may effect po ini pagtaas kang contribution ta kasi magiging mas mataas din po ang pwedeng itaot ang mga benepisyo sa tuya mga members. Lalo-lalo na po itong mga high income earners kasi dahil na lang po kita nakapeg sa 20,000 na monthly salary credit. So increase na po kita up to 35,000 pesos. Kaya definitely po, mas mataas ang makukuha ang mga benepisyo kan sa itong mga miyembro. Ayun. And to avail of this, mga programs, kay Puan mag-enroll sa MySSS. Yes, tama ka po, Sir Mar. So, tiga-abisuan ta po ang sa itong mga members na mag-register na po sa satuyang SSS website sa www.sss.gov.ph. Kasi halos gabos po mga transactions online na and para mas maging convenient din po ang pagtatransakan sa itong mga miyembro pag-abot po sa SSS. So no need na pong magpasiring dito sa opisina kahit yaw po kamo sa harong pwede nyo na pong mag-verify ang sa inyo pong SSS account. Ayun, umiapot tigdi. Ngaya, duman baga ngaya papamar sa portal, may nakabugtak baga ngaya duman na option kung regular employee or member. Arin nga duman an pipilion. Ano po, member? Member. Mag-log in po kayo as member. So yun namang isa po yung employer para naman po duman sa sa business naman po yun. Business sa employer login. Yes po. Ayun, opo. Okay. Ma'am Janet, yan lamang po tabi natalis na may day ako nahapot sa imo and gusto tang tawan ning emphasis sa mga members ta kan SSS sa mga kababayan ta. Please go ahead po tabi. Yes, once again po thank you DCGB and sa tuyang mga members sa padagos pong pagsuporta sa SSS. Happy New Year po sa Indo, and for more information regarding the new 2025 contribution tables, pwede po nindo ining ma-access sa tuya pong Facebook page. I-search lang po ang Philippine Social Security System. Opo. Thank you very much, Ma'am Janet. Mabuhay po kamo dyan and Happy New Year po sa Giraray. Thank you, Sir Mar, and Josma Balos po. Mga tugang, Ma'am Janet Mapa, tuya po na SSS Information Officer.
para po dyan sa paglalinaw mga tugang, sasatuya po na mga query ka mga kababayan tamanungod po dito sa bagong SSS contribution schedule. Yun po tabi adi. 5% ang increase. I mean 15%, maging 15% na gabos ang contribution da, no? So from 14% magiging 15% da. So dit man sana ngaya. Dit man sana may kontribong 10% so so employer, 5% sa empleyado. Ayan. So ang saro na sabi ninda, ang saro po mga tugang na kamautan kayan tangani na mapakalawig so buhay kan pondo kan SSS, and then ang saro pa is madakula man mga tugang so mariresibi na benepisyo halimbawa kung magretiro ka. Pagkatapos tahalang ka sa contribution mo na. Malang ka ang pensyon mo. And then, kung ma-loan ka, mabili kang loan ninda, kung medyo halang ka ang sweldo mo man, halang ka na makukuha mong salary loan. Ayos bagar, buti na lang may SSS. Ma-enroll na daw ako sa may SSS portal. Madali na baga. Tanggabos ko niya ng mga transaksyon kan SSS, dumanapin ko paagi. Kaya maski day ka na magduman sa opisina ninda, pag naka-enroll ka duman, naka-login ka na, nakagibo ka na ning account duman sa may SSS portal, ay di kunyang ka na duman ka na magkikipagtransaksyon, makalamity loan ka, salary loan ka, duman ka na magkikipagtransaksyon. And madali lang ang mga releases na tabi kan mga loans na yon. Ayan, so yung nagaputabi manangod sa kung paano ka duman may option ngayon man duman ba nga mailing regular o member, o duman ka po sa member mag-check, maglaog kangani po na maging okay ka, makapag-abil ka kan mga programa kan social security system. Alright? Okay, mga tugang dugangan tan istorya hali po dyan sa luwas. This time, partner Alarmario nasa linya. Punkedto, sagod ngunyan, walang pagbabago. Partner Al. Thank you so much, partner. Basura, may pagbabago naman sa Legazpi. Nawara Iraq pero nahakot. At least marayrayngon yan ta bihira ng ang mga barangay na natatambakan basura. Dahil sa royan kan tinawan doon ni Alkalde Pido Garbin Jr. sa pagtukaw niya bilang bagong pamayo kan Legazpi City kan tuminalikod na bulan, dahil kan nariparo niyang enot na problema kan mga barangay pag-abot sa basura, lalong-lalo na so dyan sa barangay Bitano na haloy na pinagreklamo kan mga nag-aaragi asin mga residente na mismo ang apektado mga negosyo sa palibot kaya ni alagad mo niya sa royan kan tinawan atensyon ni Mayor Garbin mismong si Sayang Bayaw na si Liga President Board Member Isyam Ismael, si sinugo niya o panakiuronan niya na magpadaranin mga garbage truck tanganing tabangan na ang garbage truck ang Legazpi na dahil nakikaya ang mga siring kaning basura. At least apoy rakayan ang may plano pa ang Legazpi City na mismong kinonfirmar ni board member Isyam Ismael na saro ini kan pig mamaot niyaman na piga pakioron kay Congressman Saldico Canaco Bicol na matawan na ng budget na madagdagan ng mga mini dump truck ang mga barangay digdi sa Legazpi City. Approve na ini tabi partner kaya bigla man na ngunya na 2025 sa royan kan maitataon na naman sa mga barangay na magkatabang pag-abot sa basura. Maski na nga ni ngunyan, medyo may development na, bako na masyado problema ang basura. Pero mas maray nang sigurohon na kada barangay magkaiguan ng mini dump truck
Takaring may kanya-kanya sendang panghakot ng basura dahil na magparaasa sa syudad na kung minsan dahil naman kikaraya ang pagdarakan mga basura alidigdi sa mga barangay pasiring diyan sa Bangkirwan sa dumping site dahil nga ni sa volume kanong basura sa nagakapirang barangay. Iyan request iyan na matawan sa mga barangay ki tigsararong mini dump truck. Apera yan duman sa planong i-purchase ni Mayor Pido na anom na dump truck para sa syudad. Apoy yan tabi partner, itong dump truck na para sa syudad, ito man ang request ni Mayor Garbin and ini man si board member Hisham Ismail sa iyang informasyon ang mga mini dump truck na yan direkta man itatao sa mga barangay. Okay. So yan tabi partner, ang informasyon pa ginaray digdi sa luwas. Alarmario, DCGB. Thank you very much, Partner Al. Ang magiging problema kayan, Jerome, kung ano? So, driver. Sa mga barangay, mga problema kang ma-drive. Igo kitang nakuha ang istorya duman sa mga tinarawang bagaki ko niyan. Sa Bilog na Albay, dakol na nagkatarawang ki-rescue vehicle. Ang problema, sa ibang barangay, dahil kapasidad na mag-hire ki driver. Nangyari tagamana po nindo ano 2025 ning presupuestong pondo para po sa pag-hire ning driver. Today pwedeng ding driver ang rescue vehicle o kung magkagawa pa ning itong pong dump truck, dapat igwang driver dyan. Dapat yung eco-aid mo marunong mag-drive. Okay, mga kapatid, dugang ata ang mga impormasyones. Mayroon tayong Wala. Una ko may nagsinyas ka, mayroon walang driver. Ano mangyari Okay, pero mari po yan, talagang dapat po talaga na seryoso tayo ng pag-manage kang basura. Sabi tangani, mga tugang, itong sa mga kitchen wastes, agricultural wastes, dahil tanan ni pagpataratao dyan sa syudad, para daron sa dump site. Prosesoon tanaan sa barangay. Magagad kita ki shredder. So pang pino kayan, pampidaso, magkompost kita. Yun ang pinakadabis ng agriculture, di ba? Gibuntang abono yan. Ngani na dahil na magpara tambak duman sa although dyan po sa city igwang dakulaon dyan na panggibo ki organic fertilizer, so tinaukan ukada dakulaon yan na panggibo ning organic fertilizer so mga saod bagang kinulekta na so mga hinubak kang prutas, inubak mga tugang, mga hinali sa gulay. Pigdadara dyan sa dump site, tapos piproseso, gigiling ito duman, tapos ihalo mga tugang duman sa sa mga may daga, tapos iguan ng chicken dung, di ba? Para maging fertilizer. Iguan ng proseso na pigibo na kulaon. May makina duman na nagdudurdalagan. At si sako ninda pigpanao, pigpabakal, di ba? Only 25 kilos na sako, di ba? Para magamit ka sa tuya pong mga kababayan, mga tugang. So, iyan na mga basura na mga dahon o proseso na yan. Huwag na nating ibigay yan sa mga basurero. Diyan na lang sa natadda o kaya man mismo pala paunta dyan magamitan sa pagtanom-tanom kung gabos na sana itautan gabos mga tugang sa gobyerno talagang di naman gikaraya, di ba? Kaya itong mga panahon kitang saralit pa, di man kitang arugaan, natatamalinig kita. Ngunyan lugod na moderno na, abaan na, waraga na kita. Joshua James Bino nasa linyang lalaking pasiguro pirme. Ngiriton si Jerome. Joshua, please come in. Yes, good morning, Sir Mar.
Ngata sa mga bata ta minangin ito ni si Jerome pag nadanaw niya itong tagline mo na ang lalaking pasiguro pirmi. I don't know why. I don't know why. Maski si Ronald thumbs up sa imo. Maray nang itong masinunod. Ito niyan, panalingan na Jerome. Oy, kumusta dyan sa Daraga? Yes, sabi Sir Mar, may bago ng provincial director ang Philippine Coconut Authority o PCA, Albay and Catanduanes provinces. Ay, nabagoan na si Kunyang, bako na si Mr. Trespeses? Ako na si Sir Alvin Trespeses. Nag-retire na? Retire na, may nag-turnover na tabi siya, Mar. Ang bagong director, si Madam Sofia Bukad. Sofina Bukad. Bukad. Oo. Yung next in line ni kay Kunyan? Kay Sir Alvin? Next in rank sa iya. Yung babae ini, babae. Babae lang na salit and medyo payat-payat lang. Madyan ko tangan niya ko gusto kong magkauron maano ngo duman sa maano baga planong 10 million na 100 million na kunyan na coconut bago mag 2028. Yung coconut planting na programa ni PBBM. Baka next week, Sir Mar, mabalikan ko, tamakaulit naman ang gad. Di ko niyan pala nini, nag-turnover na pala si Sir Alvin. Effective today. Effective today, Sir Mar. Ang bago ng PD, ang PCA, Albay and Catanduanes provinces, ining si Madam Sofia Bukad. Pero kaso bago pag duman ko, nabutan ko pa si Sir Alvin, may mga hahabol ang mga type 1 may turnover sa bagong matuon na provincial director. Bata, grabe man sikap-sikap kaya ni Sir Alvin. Dua bagang probinsyang kapot niya. Okay. Pagkatapos itong pagparahanap nga ning lugar na Gibo na nursery. Parang nga ni dyan sa coconut planting na programa. Yes. Ano daw ko nakakuha? Baka idiniligar na kay Madam Sofia. Nagpa-opisina lang ka sa bago para mag-turnover. I-follow up na lang yan, manang ko dyan sa coconut planting na yan. At saka kung paano makakapag-abil ka ng mga kukuteros. Correct. Para makatanong. Tayo tabi sa baka nabalik sa mga na mga kaulay ta naman. Pero so initial na pakipag-uron ta kay PD Sofia Bukad is bagong aga. Kung inabot pa lang tabi Sir Mar sa maabot 10 million pesos ang dinarang danyo sa sektor kan pagninyog duman sa Catanduanes partikular na uminaging mga bagyo last year, particular na Pipito, na Catanduanes ang pinakanagulpi. 10 million Talagang 10 million. Talagang pinuspos na garong kandila sa kunyan sa mga nyug duman. Correct, sabi yan Sir Mar. Kaya sabi nga ni Madam Bukad, Catanduanes talaga sa pinakanagulpi. Maray sa nata kumbaga din masyadong problemang nangyari sa Albay and Camarines Surta. Kumbaga ining duwang probinsya ini ang main sources kang nyog sa Bicol region. May nagkapirama na sa Catanduanes pero talagang nagulpi 10 million danyos and aabotin pa nin 2 tulong taon bago makarecover ang mga nyug na ini. 2 to 3 years 2 to 3 years ang recovery period sabi Sir Mar. Kung kayaan pangapudan ni Madam Bukad sa mga parauman ninyo, partikular naman sa Catanduanes, na dawa anit na nindahon asin bunga anyog sabi Sir Mar, dahil tulos pagprotolon. Dahil lang sa ining makalubo, duwang taon, tulong taon, mabunga na naman ini. Ang basihan sabi Sir Mar, kung karalbuyan 3 to 6 months kung may supang na daon mabubuhay nga yan. Yan, totoo yan. Kaya mabubuhay yan, kaya maski kalbo na dahil tulos sabi Sir Mar pag pag pinutol na automatic
wala na talaga. At Wala least ng yan, pag-asa. kung kikalbo na ngayon napuspos sa itaas, pwede kang magalat ning pag may nagsupang giraray dyan, at least mga 2 to 3 years magbubunga giraray. Yes, Kaysa 3 kung to 6 matanong ka months. kay panibago, 3 to 6 months, kaysa kung matanong kang panibago, taon ang bibilangon mo. Correct, sabi Sir Mar. Yan ang tiga papatanid man dyan na PCA sa mga paraniyog na after bagyo, may second wave na yung pag-apod para magka-restore sa mga nyog. Ang second wave na yung anchin. So, yan si kaduang distroso sa nyog. mas napul pa sila restore sa kanchin so kumpara kan bagyo. Dahil ka ngayon kinaya kan force major, dahil ka natumba, dahil nga puspos ka na, I'm sorry. Pinarak ka sa akin kanchin, so sayang. Kaya sabi niya, mas tingaya yan pud na, karalbo na, in 3 to 6 months, pag may nagsupang, mabubuhay yan, 2 to 3 years, pwede sibling magbunga giraray. Correct. Mas tigain ganyan kaya ang PCA na kumbaga paghalat na magsupang giraray at mga nakatindog pang nyo, kumpara sa pagtanong giraray, iyan, mapoon sa poon. May kumbaga epekto ba yan, Sir Mar, sa dalagan ka na ekonomiya ka na pagdinyog. Kaya talagang pinadapa sa Patanduanes, ito kan pagdinyog naman, 10 million pesos, so na-record na danos, 2 to 3 years bago makarecover, pero at least na ngunyan, after sa paduwang bulan sa Bismar, medyo kumbaga naghahalat naman sa PCA buda sa mga paraoma na may magsupang naman na panibago sa mga nagkakaalbong nyog na nagtatrata hindi na tumba kan uminagig bagyo. Pangyari double whammy pala na nangyari sa Katanduanes ali. Nadanyaran sunyog, lalong nadanyaran so abaka. So abaka Sir Mar, sa Lunes naka-schedule na kitang maka-ulit. Pasiranta si Ma'am Molina. At kasubag ko alin ako sa PCA, magkaaroon naman sa nabaga, sa Dio, diretso ako. Sabi ko di RD Molina, Monday na nga sana sir, may prior commitment na nga ako sa mga stakeholders Ayan, nainutang kagaroon ni Nuris. Nali ko si Norris, nakatawa ka doon sa tumangan ni Ma'am Rosa o ni Molina. Di ba, Lita, aramon tayo yan, kung paano, anong intervention ninda dyan sa mga abakaleros, tabata, nadanyaran na nga ni kunya ninda may polymer, kunya na kita, na money. So abaka na mga hibla ng abaka na pigagamit para din sa pag-ibon ng kwartang papel, garo mababawasan na. Sabi ba Sir Marcan BPI, si Sir RD Bindunabol, ang sa parliament daw niya na 2025, tabangan man sa mga nasa sektor kat abaka, nawaran sinda ki saro sa makusog na market, so currency, because of polymer banknote. Yes. Kaya mahanap na bagong market na makakatuwang sa inda. Makahanap bagong parabakal kan produktong abaka. Lalo po niya na pinagihan kan bagyo. Nadanyaran man sa abakang sektor sa Katanduanes. Yan. Di aputan, may mga pwede kitang makuha ang kisimilya na maidugang duman na maitanom. Anong tabang kan, kan pilfida sa kunyan. Sa tuya na mga, mga abakaleros. Yan ang mga... Sa Lunes, sa malaka-schedule na si RD. Sige. Ayos. So, yung mga si Mar, na dagdag na istorya, ang naging Daniels Man, sektor kan pag-inyong particular na Katanduanes. Diyos ko, Pino, Thank you very much, Joshua. John, ang aviso? Konta na si Karen Ala. Karen, please come in, Karen. Uy, nawawala si Karen. Hello. Ayan, nandiyan. Ayan, go ahead. Ipag-asikaso naman kan Office of the City Mayor and City General Services Office sa mga dokumento na kaipuhan nga ni makabakal nin mga gadget sin makagibo na ang syudad nin PVC laminated ID na may QR code na para sa mga senior citizen sa Legazpi
ini matapos na personalmente hagadon kan Office of the Senior Citizens Affairs kan Legazpi sa alkalde ang suporta nga magibuanan nin mga kalidad na ID ang gabos sa mga senior citizen digdi sa syudad, considering na nauuso na naman ang mga panluloko gamit ang senior citizen ID for discounts. Sigun kaya Oscar Head Jaime Andes, personalmente niya pa anong kinauro ng alkalde, ngani na matabangan sinda sa saindang purchase order request sa GSO na magbakal nin mga sufficient gadgets sa pagbilog kaining mga PVC laminated ID na may QR code na para sa mga senior. Halagad bilang resulta tabi NDR, order kan alkalde ang GSO na sa lalong madaling panahon, ariglaro na ang mga dokumentos na kaipuhan sa pagbakal sa ining mga gadget na pigagad kan Oscar. Dinoon man ni Andes na ang lakdang na ini, ituluwal-luwal ng maibitaran sa taon naman na ini, ang mga panluloko gamit ang siring na ID. Sa aware man pati ang opisina ini sa mga pigabod na fraudulent act na halimbawa, gagamiton ngaya ini ngani makapagdispento, makakuha benepisyo budak pribileyo, maski ba man kamidbid, ang tao na may sadiri talaga kan senior ID. Pero kaya Sir Andes, na depende man gilayon ini sa availability of funds kan syudad, kung mababakal na gadget sa paggibo ka ini. Pero sure sa hindi man, na suportado na kan alkalde ang nasabing ay ayun, mabakal na sinaki itong ano yan, PVC ID maker. Roger, tabi Endimar. And according actually sa committee ring sabi kan City Information Technology Division, ang kaulangan ninda para makagibo ka ini is kulang talaga Endimar ang gadget. Kaya tama man na nag-request ang Oscar ngani sa lalong madaling panahon makagibo na nin siring na kalidad na ID. Yan. Saka ba kulang itong sa senior citizens ID ang pwedeng gibuhon diyan kapag igwa ka na kaya na PVC ID maker o printer. Oo, Roger. Pwede kang mag-gibo pati na sa mga ID kan sa City Hall employees pwede gibuhon diyan. Roger, tabi Endimar. Okay, sige. Pero sufficiente talaga. Oho. Yan tabi ang dagdag na balita kanan ala, DCGB News. Thank you very much, Karen. Mga tugang, yan po nagdara sa tuya sa oras na alas 11:38 nin paggaga. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Playtime for all your gaming needs. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Syudad kan Legazpi, si Consi JP Lee, handang magserbi. Con si JP Lee, dedikadong servidor si JP Lee, tinatabangan niya gabo si JP Lee, para sa Legazpi nyo si JP Lee, serbisyo na matanos. Con si JP Lee, handang magserbi. Con si JP Lee, handang magserbi. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ang numero 1 kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Smile always! Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Alright, mga tugang, balik po kita sa programa 15 minutos bago po mag alas 12 ng pagkaudto. Sa mga may lakad po tabi, yan, oras kusar na. Tanganing day kamabayaan kang biyahe, as hindi magparahalat sila labs. Good morning kay Sir Jeff Santos dyan po sa Queensland, Australia. Yan, kumusta yung mga tanim natin dyan, Sir Jeff? Sabi ni Sir Jeff, yes, compost bin. Good idea, Sir Mar, libre ka sa fertilizer. Yan po tabi ang mga dapat natong giribunan. Yan, mga yung practical kita. Hindi. And then, syempre, good morning, Aya. May aram ako na rescue vehicle sa Kagararay. Ginibong pampasero, kaya may dilin sa driver. Sus Mariusip. Ay, pakitiketo mga kasama. Nangyari, rescue vehicle, ginibong pampasero. Aba, mali yata ang pagkakadinig nyo. Pagkagamit, kung nga rin mabumbiko mo tabi ni pagkapitan. Papurapundo ang driver mo talagang gibo ng milagro. Nangyari, adi, ginibong pampasero so rescue vehicle. Sus Mariusip, huwag kayong ganyan. Iyan po, pinagtao yan kang gobyerno para magamit in case of emergency. Sa karayuan, harayo baga. Kumarequest ka pa ng ambulansya from the mainland. Sa pasiring pa sana dyan, medyo harayo ng maray. Di ko nigwa ka na dyan, di at least kung didaraan mo sa sentro, bahala na sa ambulans sa magdaraman sa ospital. Di at least nabawas-bawasan na so travel time, yung bagang paghalat. Di ba, na mahalat kang mabalik naman sa ambulansya, diretso na, di ba? Baka magkaigwa pa ng problema. Ay, gamitin nyo sa tama. Yan po tabi, adi. Alright. Baka sakali na makunyan magkaigwanan itong apod kani, magkaigwanan paghiro ang iba pang mga ahensya de gobyerno. Dumampo sa dumambaga sa akin ni Kap Bubilis kan San Roque,
At nailing ko pig share ni Congressman Jill Bungalon, ha? Ito pong pinost kan manungod po duman sa pagkawara kang aki, no? Na Marino mangyada di. Okay, so duman po sa mga kabarangay natin. Ayan, ang may mga bagay, mga tugang na pigbabarantayan kita sa tuya po, mga tugang na kunyan. Pangyayari po dito sa tuya pong palibot. Yang garo nakapag-file na ning motion for reconsideration si si Governor-elect Noel Rosal. Duman po sa kunyang baga. So kaso na pinag-file kontra sa iya. Yan po tabi. Duman po sa sa COMELEC. Okay? So hanap lang kita kan mga dokumentos po yan para po mas malinaw. Okay? Anyway, duman po sa mga kabarangay po niya to, padagos po ang pag-abiso kang DICT. Sirimang kan National Telecommunications Commission sa mga kababayan ta kontra sa mga scam. Tanggang ngunyan, dakul pa na dadali mananggad giraray sa cellphone, either text messages o duman po mga tugang sa internet. Okay? Ang sabi kan DICT, dakul pa kaya ngayakan mga kababayan ta na day pang aram, kumbaga kulang sa kaaraman sa internet, pindot sa ngayang pindot. Di ba? Yung mga nagagado, kaitong bago magpasko, maging yung National Telecommunications Commission, igwang nag-alert baga sa cellphone na nagpapatanid kontra sa scam. Na dahil ngaya basta-basta mag-click kan mga link, na na-receive mong iyan ngaya scam. Ayan. Igwa pa nga ni kitong mga kunyan, mga papadarang kaning regalo, pagkatapos dahil mo man aram kung sa inhali, tapos may pigahagad duman sa kunyan, hagad mga impormasyon tungkol sa imo na compromise na, rimati na. Di ba? O di, ang sabi, kang DICT, lalo nga sa internet, dapat ngayon na i-edukar kimaray ang mga tao na mag-ingat, day basta-basta magpapara-click kan mga na-receive na mga mensahe, day basta-basta ngayon magpapara-click kan mga nahihiling mga tugang na garubagang nakakainggan nyo na i-click. Jerome, may mga baga na styling mga pictures o kung ano pa man na mga bagay-bagay na naon dyan na may link. Pag nadali mo ito, nako, may problema. Minsan, ba't na bagal na ng cellphone ko? Ba't itong bagal na nitong aking computer, abay nadali na. Di ba? Kaya, yan tabi, magpaturo, mag-aram, dahil basta-basta mag-click kang mga nyaon dyan na nahiling po nindota. Nganing dahil makompromiso sa indo pong account, pati na sa indo po na buhay, pati na sa indo mga nasaray-saray. Di ba? Nganing dahil ma-scam. Na kadakol po, dakol patingon niya ng mga nagagaramit na mina-create ning account gamit an picture mo, na Jerome. Gamit sa picture mo, profile picture mo, mina-create ki account. Tapos sige ang pang-add ki mga friendship. Pagkatapos mautang na duman sa mga friendship mo. Kaya duman sa mga kababayan taman naka-receive ka mukha yan, apudan po nindo itong friendship nindo para masiguro kung talagang siya nga ito. Marami na na mga accounts na araw ka ng gineribo, dinuplicate, kumbaga sabi nga clean-own, tapos nagpretend na ika ito. Di ba? So para mas madali,
Pag-arog ka nakareceive ka mo ng na midbid mo man ako man arog ka ng amigo mo, apudan mo kung taning masiguro mong siya talaga ito. Iyo, apo, tabi, adi. Alright, ano pa? Marapit na papamarang eleksyon, kumusta na kita? Nasa sa Indo po yan ang pag-atid-atid. Gusto nyo ng pagbabago, gusto nyo ng magandang buhay, magpili kayo ng karapat-dapat. Tamang tao, sa tamang pwesto asin bako sa mga paratuga sana. Rumdum po nindo, sabi ba kang Catholic Church, ngunyan ngayong Pasko, magkaroon tayo ng pag-asa, paglaom o hope. Huwag tayong paasa. At huwag tayong palasa. Di ba? Day masyadong, day para paluwas ng false hope, asin day man magpara asa o maging dependent sa ayuda. Ha? Sigurado, kada kulpuan marani na naman, asin matuga. Alright! Malapit na ang eleksyon, mangako na naman sila ngayon. Ang kanilang mga proyekto, puro sugod balik sa uno. Kalsada at patubig sa baryo, hanggang ngayon ay di pa nabuo. Walang katapusan ang pangako, magpa-auto na naman din tayo. Alright, ayan. Ang nangyari. Ayos yun si amigo. Ayaw, mag-isip, nilay-nilay. Takalaba pamampuyan ang panahon para po kita makapag-adal kang mga nagpapresentar. Iyo. Ngani po na hawas kita duman sa itong sabi nga ni kayan political patronage. Yan, yeah. Sabi baga, day mo man nga dapat nga i-consider na utang na buot na pigtal sa imo ni Pulano na nakatukaw dahil iyan ngaya bako niya man ang personal na kwarta-kwarta ngayon kang gobyerno. Tama na. Kaya day mo nga ma-consider na utang na buot mo. Di ba? Okay? Bala na po katabi ka po. Mag-isip, mag-pili ka mga karapat-dapat ngani po na makakuha kita kay mga mararay na mga leader. Takadakol po dyan. Dakol dyan ng mga leader. Dahil lang talaga nagkakaigwa ng oportunidad because kulang ang sendang resources. Yan. Igwa manin mga matitibay, mga tugang na dahil na talaga nag-venture dyan ta aramin dang dahil sindang ganahan. Mga tugang ta dahil sindaning bala. Di ba? Okay, so sa ngunyan, yun na po ng mga mangyayari sa mga masunod. Kaya adalan ta po, halawig pa man, baga, mga 4 na bulan pa. Aramon ta kung sirisa ng mga kandidato, pagkatapos, adalan ta kung anong mga kwalifikasyones ninda, anong mga plataforma di gobyerno ninda. Sana isarabay-sabay na ninda yan ng mga plataforma ninda. Manungod sa pangataman sa palibot, pagkontra sa padagos sa pag-init kang kinaban, pagpasiring mga tugang sa pagproduksyon ng kadakol na pagkakan, pagkatapos pagturo sa mga tao na dahil maging dependent sa ayuda, tarawan ng livelihood, tarawan ng hanap buhay yan. Tanganing dahil magparaasa. Pagkatapos, so mga programa manungod po sa renewable energy. Tangani po na yan, dahil kita magparaasa duman sa mga imported, mga tugang na mga panggatong na minapamahal lalo sa kuryente. Yung mga programang sabi nga ni kayan kapakinabang sa mga kababayan niya to. And bakong lip service na kundi so talagang namamati ang kansatong mga kababayan, di ba? Both on the local and the national scene, di ba? Bata sa national ngunyan, Sus Mariusip. 64 na mga senador na kandidato. Ang pipilion mo, 12. Yung gugunon, masaro-saro ka ito. Diba? Pero ngunyan, birilugan man yan, baga, birilugan man. May kunyan man, shading man, giraray. Ang yan.
And may mga numbers na. So mga party list, may mga numbers na. So mga senador at so mga local garo dai pa dai. Maaraman tapos sa mga masunod tabi. O paano mga kapatid? Oras ng pangangamba niya, bumubula ang mga bunganga. Kung sila raw ang ating iboto, uunlad na ang buong baryo. Mga proyektong nakalimutan, buuhin na at sisimulan. Basta't wag nyo raw kalimutan, number 1 raw sila sa listahan. Alright mga tugang, that's end. That's our program for today, mga kapatid. Naupo ngayon. Sendo, mga kababayan natin, mag-ingat po kita, asin magkunyan, maglikay sa mga manduloko. Alright, sa pangarabukan bilog na tropa, nakasabay nato siyempre kasubago si Ronald Baldo sa lado technical, ngunyan si Junapolis. Yaon man mga tugang si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department, so pong IT. Sa pangarabukan mga kababayan natong nag-antabay sa DCGB News Online Facebook page, DCGB YouTube channel, sa DCGB Live, papasiring man sa 729 kHz sa Pitang Kamang Radyo. Ako po ang sa damong lingkod, Mardilad Daing Iba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Standby po. Masunod na alas 12 mga bareta.